ดูกันอีกหนึ่ง asset class ค่ะที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยตั้งคำถามนะคะว่าอย่างกอง REITs นะคะช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหดูเจ็บหนักพอสมควรแต่ว่ากอง REITs ในระดับ global เนี่ยต้องบอกว่าเขาฟื้นตัวมาก่อนแล้วนะคะการปรับตัวเพิ่มขึ้นของ global REITs ที่ผ่านมาเนี่ยมันมาจากปัจจัยอะไรกันบ้างและหลังจากนี้มันยังพอมีโอกาสให้เราเนี่ยเข้ามากระจายการลงทุนในส่วนนี้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเพราะว่ากอง REIT เองก็เป็นพื้นที่ที่จะทำให้เรานั้นสามารถหา yield นะคะมาค้ำพอร์ตเราได้ในช่วงเวลาที่ yield ด้านอื่นเนี่ยผลตอบแทนมันต่ำเหลือเกินนะคะแต่เราจะมีวิธีเลือกอย่างไรให้เราลงทุน global REIT ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในหัวข้อ Global REITs the investment of the normality นะคะสะสมความมั่งคั่งผ่านอสังหาริมทรัพย์คุณภาพทั่วโลกเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณเจนีนยง Portfolio Manager from Principal Global Investor Ladies and gentlemen please join me to welcome Miss Janine Hello. Good afternoon ค่ะ Good afternoon. How are you? Yeah, I'm fine. How are you? Doing well. Yep. Yeah, I hope everything is going well there. Yes, we're in lockdown in Sydney, but it's all good. Okay, we lock down too in Bangkok โอเคค่ะเขาส่งตรงมาจากซิดนีย์เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาถามกันนะคะว่าGlobal REIT ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะรวมไปถึงวิธีนะคะในการเลือกลงทุนใน Global REIT เนี่ยหลังจากนี้จะต้องเป็นอย่างไรนะคะคุณเจนีนคะ We have seen that Global REIT asset class during the first half of this year is a bit better from last year. So what happened to this asset class and what is going to be the driver from now on? Yeah. So my presentation today, I'm going to talk to you about why it's a good time to be allocating to global REITs today. And so there's two sections. The first is why global REITs, and then the second part is just the outlook and how we're seeing things. So I think if it's all right with you, I think I'll go through the whole first section, and then I can pause and you can translate for the audience. Yes, that's great. Okay, great. If we can move on to the next slide. Okay, so today we're going to talk about why it's a good time to be buying global REITs, and then I'll share with you our outlook for global REITs as the world returns to normal. Next slide. Yeah, so we'll go through a few reasons why an allocation to global REITs makes sense today. So first we'll talk about how global REITs perform at different times of the economic cycle, and also how it responds to inflation. We'll also look at the attractiveness of some of the alternative real estate sectors. And, given interest rates are now moving up, we'll talk about how global REITs perform in that environment. And lastly, we'll talk about what global REIT valuations look like right now, and also how they are superior ESG investments. So I'll take you through all of these one by one and just show you the data and show you the evidence of why it's a good time to be allocating to global REITs. Next slide, please. So first, let's look at the economic cycle. So the chart on the top shows you the 4 different phases of the economic cycle. So you can see on the far right, 2021, we are currently in an expansionary phase. So as you all know, COVID hit most of 2020. So that was a year of economic contraction, which is no surprise. All the lockdowns around the world and lower levels of activity. But then we had the delivery of the vaccines and then the gradual reopening of the economies, even though now we're still in lockdown, but we are currently in an expansionary phase. So if you look back historically, REITs have tended to perform well during economic expansions. So if you look at the bottom on the second half of the page, it shows you the average return for various asset classes. And global REITs is highlighted in the blue box. So you'll see that on average, REITs have delivered about 16% total return during periods of economic expansion. Okay. Next slide. Next slide, please. Yep. So during economic expansions, we also tend to see higher inflation. So REITs can function as an inflation hedge. So due to COVID, we've seen a lot of fiscal and monetary stimulus in the system, which tends to lead to higher inflationary pressures. So this chart shows you the correlation between various asset classes and inflation. So if you look at the light blue bar, you can see that REITs are relatively more correlated to inflation compared to other asset classes. It's also more correlated to inflation compared to the broader equity market. So you can see that it has a higher correlation than the S&P 500 and also the MSCI World Index. Next slide, please. Yep.
So REITs provide an inflation hedge, and that's because the underlying cash flows, the rents that they collect, are growing with inflation. So as economic growth improves, REITs are able to grow rents in line with inflation. So this leads to growing cash flows, which the REITs then pay out as growing dividends, because REITs pay out 90% of their taxable income. So if you look at the last decade, including 2020, where there were dividend cuts because of COVID, REITs have actually delivered on average about 5.4% annual dividend growth. So you can see for 2021, we're actually expecting dividends to grow again. Next slide, please. So the next reason to invest in global REITs is that it can provide access to non-traditional or alternative real estate sectors that are difficult to access in private real estate. I'll go into more detail in my next section about the outlook for these various real estate sectors, but at this stage, I would just say that some of these traditional real estate sectors are structurally challenged, whereas some of the alternative sectors are seeing above average growth. So traditional real estate sectors are the ones that you're probably most familiar with, like office, retail, industrial, or residential. And the alternative real estate sectors are things like data centers, single family rental, manufactured homes, student housing, and self-storage. So even before COVID-19, the manner in which we live, work, and play, and therefore how we use real estate was already changing. So COVID has served to accelerate some of these changes, and these changing behaviors are creating different demand patterns for different types of real estate. So this has led to strong demand for alternative property types. As a result, these alternative real estate sectors are seeing superior growth due to structural or demographic changes. So if you look at these two pie charts, the left-hand side shows you private real estate and the right-hand side shows you global REITs. And you can see that you're better positioned through the listed market to be able to access this alternative real estate. And principal, we're an active manager, so that means that we'll be able to gain exposure to this alternative real estate, through our stock selection as well. Next slide, please. So on this slide, the property sectors are just broken out in more detail for you. So on the left-hand side are the traditional real estate sectors, and the right-hand side is the alternative sectors. So on the left-hand side, if you just look at the left-hand side first, the dark blue bars shows you the public market, and the light blue bars shows you the private market. So you can see that the public market, the listed real estate market, has a lower proportionate exposure to traditional real estate sectors which are structurally challenged, such as office and retail. And on the right-hand side, the dark blue shows you the public listed market, and the dark purple shows you the public listed market, and the light purple shows you the private market. And you can see that the listed real estate market has larger proportionate share to the alternative real estate sectors, which are seeing superior growth, such as data centers and healthcare. So as an active manager, we will also invest outside the benchmark in other alternative sectors, such as hotel managers or towers or timber REITs, in order to capture more of these growth opportunities. Next slide. So another reason for investing in global REITs now is that REITs tend to perform well in rising interest rate environments. So in the first quarter of this year, yields increased a lot. In fact, they nearly doubled. And then they ended up finishing the first half of this year about 54 basis points higher. Now, if you look at the chart on the right-hand side, you'll see that REITs actually performed well during this period. So US REITs actually outperformed the US general equity market, as you can see from the two bars on the left-hand side. And then if you look at the two bars on the right-hand side, global REITs actually outperformed the global general equity market as well. So we expect interest rates to continue an upward trajectory, given that growth is improving, there's a lot of stimulus in the system, and also with the rollout of the vaccine. Yeah. And so with that normalization, some of that overhang over some of the impacted sectors like retail and hotels should be removed. So this should see REITs continue to rally further. Next slide, please. So this chart is based on US REIT returns and US 10-year bond yields. So I want to focus on the period when interest rates were rising, which is the right-hand side of this chart. And the top half of the right-hand side of the chart shows you when interest rates were rising and US REITs delivered positive returns.
So if you look back historically, US REITs actually delivered positive returns 86% of the time when interest rates were rising. So this is shown in the top right-hand corner of the chart. So you can see the bottom right-hand corner is quite empty, and this is when interest rates were increasing and REIT returns were negative. You can see that there aren't many dots in that quadrant. Next slide, please. Next slide, please. Yep. Now, if you're looking to allocate to global REITs today, you'll see that they are trading at modest premiums to net asset value, or NAV, relative to its history. So that is not an expensive signal, given those NAVs are expected to grow. Next slide, please. And if you look at global REIT valuations in terms of yield spreads, you'll see that its yield spread to bonds is in line with its long-term average. So once again, indicating fair valuations. So if you're looking to allocate to global REITs today, valuations are actually not expensive. And the next slide, please. Yeah. And lastly, just with the growing importance of ESG around the world, another reason for investing in global REITs is that they do offer an ESG solution. So these charts show you that listed REITs have a higher ESG score compared to non-listed real estate funds. And as an active manager, we also assess companies based on ESG, and it's one of the investment factors that we consider. So when we construct portfolios, we try to build a portfolio of sustainable companies. So those are all the reasons for having an allocation to global REITs today. I'll just pause there for you to translate that for the audience. That's great. Thank you. สำหรับมุมมองนะคะว่าแล้วทำไมเราถึงต้องหันมามอง global REITs ในตอนนี้นะคะคุณจานินก็อธิบายไว้นะคะว่ามีเหตุผลหลักๆเนี่ยข้อแรกก็คือว่าถ้าคุณเชื่อนะคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะกลับมาขยายตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงของ expansion phase เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ REITs นั้นจะให้ผลตอบแทนที่ดีค่ะค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาก็คือจะให้ผลตอบแทนสูงถึง 16% นะคะนอกจากนั้นเนี่ย REITs ยังสามารถเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่า REIT เนี่ยรายได้ของเขามาจากค่าเช่านะคะซึ่งค่าเช่าก็จะปรับตัวตามภาวะเงินเฟ้ออยู่แล้วซึ่งพอค่าเช่าปรับตัวขึ้นนะคะตัวของผลตอบแทนหรือ income ที่ออกจาก REIT เนี่ยมันก็จะเป็น inflation hedge ไปในตัวนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ REIT ยังให้โอกาสนะคะเราเนี่ยมีความเสี่ยงกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ใช่ traditional ทั่วไปนะคะอย่างเราเห็นว่าตอนนี้ส่วนของ retail hotel พวกนี้มันมีความเสี่ยงสูงนะคะก็เกิดเหตุการณ์อะไรมากมายแต่อย่างที่บอกว่า REIT ณปัจจุบัน Global REIT เนี่ยตอนนี้มีทั้ง data center นะคะมีอะไรที่มันเป็น new normal มากขึ้นนะคะซึ่งเราก็สามารถเข้าถึงโอกาสการเป็นเจ้าของ data center หรือร่วมลงทุนในสิ่งเหล่านี้ได้ผ่านการลงทุนใน Global REIT นะคะใน area ที่ดีที่เขาทำกันบ้านมาแล้วด้วยนอกจากนั้นนะคะ REIT นั้นยังมีผลตอบแทนที่ดียังสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะอันนี้มันเป็นสแตทที่เขาไปเก็บมานะคะว่าทุกครั้งที่มีภาวะของการค่อยๆปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 86% นะคะ REIT จะให้ผลตอบแทนเป็นบวกมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะถ้ามองในเรื่องของ valuation ตอนนี้เขาบอกว่า REITs เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วยังอยู่ใน valuation ที่ถือว่าไม่แพงนะคะเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาและสุดท้ายก็คือว่าการที่กองของทาง principal เองเนี่ยนะคะเขามีการคัดสรรนะคะ REIT ทั่วโลกเนี่ยเขาจะคัดสรรบนเบสของ ESG นะคะ Public ก็คือ REIT ที่ listed อยู่ในตลาดเนี่ยนะคะจะมีเกณฑ์การคัดเลือกที่ตรงกับ ESG มากขึ้นซึ่งก็ส่งผลให้เราเนี่ยสามารถลงทุนในกิจการหรือว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะที่มีการคัดเกณฑ์ผ่านเกณฑ์นะคะของ ESG นั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเริ่มมามองนะคะโอกาสการลงทุนใน Global REIT ตอนนี้นะคะแต่ทีนี้แล้วหลังจากนี้ล่ะจะเป็นยังไงยังมีพื้นที่ให้เราเข้ามาทำกำไรนะคะสำหรับ Global REIT มากน้อยขนาดไหนคุณเจนีนคะ Could you please continue on your outlook on the Global REIT one? Yeah, sure. So now we can shift to the conversation to the outlook for the various real estate sectors and what we're expecting to perform well. Okay, if we can go into the next slide. One more, please. Yeah, thank you. Okay. Oh, no, one more forward. One more slide forward. Yep. Oh. There's maybe some technical issue for that. Sorry about that. That's all right. Okay. Can you say? Yeah. Can you tell us first? And yeah, then sure. I think the slide So, is coming. yeah, the problem is this slide is quite a busy slide, but I'll walk you through it, and hopefully everyone, if you can access it on your screen, please have a look at the slide. So
this is the framework of how we're thinking about the outlook for global REITs. There's a lot of numbers, but don't be nervous. I'll walk you through it. So it looks at how COVID has impacted the performance and relative valuations of different real estate subsectors. So if you just look at the blue lines in this framework, we divide the universe into 3 categories. Okay, so quite consistent with what some of the previous speakers were talking about. So there's the driven category, the resilient category, and the disrupted category. So these classifications were arrived at pre-COVID, but COVID has only accelerated the pace of structural change that these sectors are experiencing. So, I mean, to give you the conclusion up front, we see the driven category and the resilient category as offering the most attractive opportunities. And we remain cautious on the disrupted category. And I'll take you through some of those reasons now. So first, to explain the driven category. So these are sectors that are seeing structural growth. So think of industrial, which is benefiting from e-commerce, or data centers, which are seeing, an acceleration in digital adoption. So these sectors are all seeing very, very strong demand. And then if you flip to the other end of the spectrum, which is the disrupted sectors, I think all of you are probably quite familiar with retail. That's a disrupted sector that's seeing a loss of market share to online retail. And then more recently, because of the pandemic, the office is also now one of these disrupted sectors because of work from home. Like with the lockdowns, look, we're all sort of at home and not in the office. So that's also a sector that's being disrupted now. And then lastly, if you turn to the category in the middle, which is what we call the resilient category. So these sectors are really relatively steady and they're not really impacted structurally. Okay, so now if we go through the table, if you focus on the second column, which shows you the total return since the beginning of 2020. Now, the reason we use this date is because this is a pre-COVID reference baseline. And you can see that the returns have been the best for the driven category, followed by resilient, and then disrupted is the worst. And now, in terms of the outlook and where do we see the best opportunities going forward, if you can focus on the third column, which compares the 2022 earnings to 2019 earnings. So we use 2022 because this is like a reasonable post-COVID year, like 2021 is still being affected. And we compare it to a pre-COVID year, which is 2019. And you can see that the earnings outlook or the growth that you're getting is the best for the driven category at about 27% growth, followed by resilient at 7%, and then disrupted is falling by 5%. So given the returns and the earnings outlook, we turn to valuation to see if this makes sense. If you focus on the sixth column from the left, this is the change in PE versus 2019. So this compares today's PE multiple to the PE in 2019, which is a pre-COVID period. And unsurprisingly, we can see that the multiples expanded the most for the driven category, followed by resilient, and the least multiple expansion was seen in the disrupted category. So we can do the same analysis. Instead of using PEs, we use NAVs, and that's shown in the next 4 columns. I won't walk you through that, but the conclusion is similar. So if you look at the 4th column from the right, which is the change in price to NAV versus 2019, you'll see that the price to NAV ratios expanded the most for the driven category, followed by resilient, and it actually contracted for the disrupted category. And then if you look at the 3rd column from the right, which shows you the COVID impact, the column with the green dots, this is showing you our subjective view as to whether COVID has been positive, neutral, or negative towards the long-term outlook for each property sector. So green is positive, yellow is neutral, and red is negative. So you can see that COVID has positively impacted the driven category, but it's been neutral for the resilient category, and it's actually been negative for the disrupted category. And then the second column from the right, this shows you how many years do we think it's going to take for these sectors' earnings to fully get back to its pre-COVID 2019 baseline. So you'll see that the driven category, that's already exceeded 2019 levels. Resilient is a bit more mixed, but the disrupted category is where we see that it's going to take many more years before it recovers. And then the last column with the blue dots shows you the relative flow of funds into each sector from the private capital investors. So the pattern is very clear. The strongest flow of funds are going into the driven category, followed by resilient, and the least is into the disrupted category. Actually, some of the disrupted categories are actually seeing an outflow of funds.
So when you put this all together, the valuation signals and what we think how COVID is gonna impact the fundamentals, and as well as the relative strength of the capital flows, you can see that the disrupted category is actually a value trap, and the most attractive opportunities are within the driven and resilient categories. So what I'm trying to highlight is there are clearly some winners and there are some losers within the global REIT universe. So as an active manager, we are constantly seeking out stocks that we think are mispriced by the market and that offer attractive risk-return profiles. That's great information. Thank you so much ค่ะคุณเจนีนสำหรับตรงนี้เนี่ยนะคะที่น่าคิดว่าเป็นสไลด์ที่เห็นภาพรวมได้ดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่ลงทุน Global REIT เนี่ยอาจจะแคปเจอร์ไว้เลยก็ได้นะคะต้องบอกว่าคุณเจนีนนะคะได้ฉายภาพให้เราเห็นนะคะบอกว่าแยกออกเป็น3กลุ่มค่ะแยกสไลด์นี้ออกเป็น3กลุ่มนะคะแถบฟ้าๆที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นกลุ่ม driven นะคะกลุ่ม resilient แล้วก็กลุ่มที่ถูก disrupt นะคะต้องบอกว่า universe ของ global REIT เนี่ยมีหลากหลายประเภทอย่างที่คุณเจนีได้อธิบายไปตอนแรกนะคะแต่ว่ากลุ่มที่ต้องบอกว่า driven เนี่ยก็คือได้ประโยชน์จากโควิดนะคะถ้าลองมองดูเนี่ยคอลัมน์ด้านริมสุดเลยเนี่ยนะคะจะมีเขียวๆแดงๆสีเขียวคือpositive จากเหตุการณ์โควิดนะคะสีเหลืองก็คือเฉยๆส่วนสีแดงก็คือได้รับผลกระทบนะคะโดยเขาบอกว่าตัวของ driven เนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นตัว industrial นะคะที่อาจจะเป็นพวกตัวของโกดังเก็บของขายสินค้าออนไลน์พวกนี้มันกำลังได้เติบโตดีมากนะคะฉะนั้นก็กลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์ไปในขณะที่กลุ่มที่ถูก disrupt ที่สุดเลยก็คือพวก shopping center นะคะรีเทลทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าถูก disrupt ส่วน resilient ก็คือกลุ่มตรงกลางนะคะอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากแต่ก็ไม่ได้ผลประโยชน์เชิงบวกมากเช่นเดียวกันนะคะสิ่งที่เขาอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าผลตอบแทนนะคะถ้าเปรียบเทียบคาดการ earning ในปี 2022 ก็คือมองไปปีหน้าเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกปีนี้เป็นปีที่ยังผิดปกติอยู่มองว่าถ้าปีหน้ากลับมาปกติแล้ว earning จะเป็นยังไงนะคะเทียบกับตัวของ earnings per share นะคะในปี 2019 นะคะเราจะมี upside คือมีการเปลี่ยนแปลงคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยได้เท่าไหร่ตัวของ driven เนี่ยจะสามารถคาดการณ์ผลตอบแทนนะคะที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 27% ในขณะที่กลุ่ม resilient นะคะอยู่ที่ 7% แล้วก็กลุ่มที่ disrupt เนี่ยยังติดลบอยู่ 5% นะคะนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือจริงๆมีรายละเอียดเรื่องของการเปรียบเทียบราคาที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแต่ทีนี้ขออนุญาตนะคะไปเล่าตรงคอลัมน์2คอลัมน์สุดท้ายเลยนะคะก็คือตัวว่าเขามองว่าในแต่ละกลุ่มเซกเตอร์เนี่ยจะกลับมาในช่วงไหนนะคะกลุ่มที่เป็นตัว driven เนี่ยก็คือเป็นตัวที่บอกว่าได้รับผลประโยชน์เชิงบวกจากการเกิดขึ้นของโควิดเนี่ยนะคะตอนนี้หลายอินดัสทรีเนี่ย new high แล้วนะคะในขณะที่ตัวของถูก disrupt เนี่ยต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยในส่วนใหญ่เขามองว่าปี 2023 ถึง 2024 เลยอย่างตัวของ retail เขามองว่าจะกลับมาได้เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วง 2023 ถึง 2025 ถึงจะกลับมาในเลเวลปกตินะคะแล้วก็คอลัมน์สุดท้ายเลยก็คือเป็นเรื่องของ fund flow ที่เข้ามาในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะคะก็จะเห็นว่าตัวของcategory ที่เป็น driven เนี่ยจะมีเงินไหลเข้าค่อนข้างเยอะซึ่งแน่นอนนะคะว่าใน global universe ของ global REIT เนี่ยนะคะก็มีหลากหลายประเภทซึ่งในมุมมองของผู้จัดการกองทุนที่เป็น active fund manager เนี่ยเขาก็ต้องไปมองหาค่ะว่าสินทรัพย์ไหนล่ะที่มันอยู่ในกลุ่มที่มีโอกาสนะคะจะเติบโตได้ก็คือกลุ่ม driven นะคะแล้วก็ยัง misprice อยู่นะคะแล้วก็ยังเขาเรียกว่ามองโอกาสการเติบโตที่จะกลับมาเนี่ยแล้วยังน่าสนใจเขาก็จะเลือกเข้ามาในพอร์ตการลงทุนก็คือไปหา winner ในระยะยาวนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วภาพเนี้ยก็ลองดูได้นะคะนี่คือหลักการการทำงานในหลายๆมิติการมองในหลายๆมิติเปรียบเทียบกันนะคะทั้งเชิงของ fund flow ก็ดีเชิงของพื้นฐานก็ดีในมุมมองของ principal global investor จากคุณเจนีนนั่นเองค่ะ so thank you so much ค่ะคุณเจนีน Yeah, thank you for your time. Yeah, thank you for your time as well ค่ะก็อันนี้เป็นภาพรวมนะคะที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับกลุ่มของ Global REITs นะคะ